Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hakakat kandai terik benaya yang arajar Plie, kaslam terekam jong ke District Sports Officer nong Stone West Khasi Hills, kelayu aban Plie Pyrda ke Lempung Yelek Kai, jong ka 28th Chief Minister District Level Inter-School Athletic Meet arajar Plie West Khasi Hills, hakaba apun ritli ki skol na ke lengki jaka jong ke district lawan bani shimbentah. Ya ketiga Lempung lapan lang hamadan NDSA nong pendeng, hakaba ke Dr. S.A. Lingdo District Medical Health Officer West Khasi Hills, kum ke Kongsan, haga jingdon nangru ke Kong Balarina CM District Sports Officer nong Stun, hinaw hikai na kiskol ba pero bat kiwe. Syuk la ongru ba menta usnam haga tiga Lempung, kidan kumbalay tili kikerdan, baguntop ya ka under 18, under 16, but under 14, but haga tiga sengi sedang, kidan kumba arpulay tili kijat jingile kai baguntop ya ka 100 meter, shot put, discus throw, javelin throw, long jump, bat kiwe. Set.